Endi 1976-77-jılları Tashkent televideniesinen sol háptesine bir kún «Doslar kanalı» degen peredacha bar da, kórsetiwi. Sonda hár xalıq, mına bashkirler, uyǵırlar, ulıwma Ózbekstanda jasap atqan hár túrli xalıqlardıń bir ómir turmısı, mádeniyatı tuwralı kórsetiw beriledi. Sonda endi sol waqıtta bir 9-klasspız bizler, ya múmkin 10-klass shıǵarmız. Sol shamada sol qazaqlardıń, sol qazaqlardıń jasap atqanı Ózbekstanda, qanday jasap atır, kúnkóris tuwralı sonday bir kórsetiw berdi. Sonıń ishinde qazaq qız-jigitler, jas qız-jigitler sonday gitara menen sonday estrada jolında mına qosıqtı ayttı da. Shash pópegiń usap tur ǵoy ayǵa, kelshi janım, qushaǵıńdı jay da. Gúl baǵında búlbil bolıp sayra, ańsaǵanım. Endi bizler o waqıtta 16, sol 15, 16, 17 jasar aralıǵındaǵı balalarmız. Jańa jas jigitlermiz de, endi jańa baslap kiyatqan, jańa gitara shertiwdi. Sol qattı unap qaldı, usı naması maǵan unap qaldı. Sonıń menen aradan waqıt óte berdi, endi ol sózin taba almadıq. Endi qayaqtan aladı ol waqıtlar, endi házirgidey usloviya joq ǵoy. Endi ol sózin tabıw, muzıkasın tabıw, ol qosıqtı birden úyreniw hám ańsat nárse emes. Jáne ol ele óziń jas balasań, ele bir abıray, avtoritetiń joq, ya bir jerge sóziń ótetin dárejede emesseń ol waqıtlar. Soǵan 4-5 jıl ótip ketti aradan. Sóytip 81-jılı salıgershilik texnikumǵa kirdik. Sóytip bárha endi otırıspaqlar bul kóp boladı, endi jas waǵımız, kúnde banzı, kúnde otırıspaq, geshtek. Sonda endi hár túrli qosıqlar aytıladı, gitaristler, gitara shertetuǵınlar, qosıqshılar sol prizge aytadı, oyınshılar oynaydı degendey. Soǵan taza qosıqlar shıǵarıp barıw kerek, qoldan kelgenshe sol kóriniwiń kerek. Sol abıraylı bolıp, otırıspaqtıń gúli bolıp júriwdi hár endi jaslardıń bári sóytip kúseydi ǵoy endi. Sol waqıtları bayaǵı kewlimde sayrap turǵan muzıka, sol muzıkaǵa ózimshe sóz jazıp, otırıspaqlarda aytıp júrgen qosıǵım edi sol waqıtları. Al, 81-jıldan baslap aytqan qosıǵım. Mendey jeńil mashın bolsa, mashın ishi qızǵa tolsa, qaltamda pul basım bolsa, ay-aw meniń ármanım. Súygen qızım sulıw bolsa, ayaq-qolı dúziw bolsa, arıqlaw hám uzın bolsa, ay-aw meniń ármanım. Haw, jan, qıpsha belken qushaq bolsa, júzi gúlge usap tursa, kewli názik jumsaq bolsa, jaynap kózi kúlip tursa, kewlimdegin bilip tursa, aydawıma júrip tursa, ay-aw meniń ármanım. Qara kózli, qıya qaslı, qatar bolsa maǵan jaslı, jayma shuwaq kóz qaraslı, ay-aw meniń ármanım. Saldamanlı aqıl bolsa, júregime jaqın bolsa, aq kókirek saqıy bolsa, ay-aw meniń ármanım. Haw, jan, qıpsha belken qushaq bolsa, júzi gúlge usap tursa, kewli názik jumsaq bolsa, jaynap kózi kúlip tursa, kewlimdegin bilip tursa, aytqanımdı qılıp tursa, ay-aw meniń ármanım, aytqanıma júrip tursa, ay-aw meniń ármanım.